Burung yang satu ini diketahui memiliki bentuk dan bulu yang sangat indah. Namun selain itu, merpati kipas juga termasuk dalam jenis burung yang bisa mendatangkan kekayaan. Burung ini cocok sekali dipelihara, karena selain mampu mendatangkan rezeki juga bisa membuat rumah tangga menjadi harmonis. Pertanyaanku, apa iya? Tulis di kolom komentar.